rwa sickle cell kandi nuko rero kubasa kurana rogo muntu owatungire obwiro bunarusha mwana zirwa bwine anokweka ngo batunga obujanja bintu ja kubantu gamba sickle cell disease kandi n'ikindi due to public demand abo bantu bitu kutubuza rizoba twatayisa umushaho ifite Johnson tujya kubantu tuganira ahaburire bwo kubanyonga preeclampsia ubuno burire ubukwatagene na pressure na mnonga kubera mbakazi abinenda ichukuru mnonga rebeka wakwataka chumu no rupapura kandi watekaho tayari west remote no buwa kujibika bichumwe chona ubase kuba nochuma reka mazina yakire doctor atwakureho kandi tugumize mu na program doctor nakwakira nashimirwa mnonga kunjakira iryo shaha n'umurundo rwanjye gwo kubanza kwijaha Tayari TV West kandi cyanshemeza munonga amazina Dr. Ishitwe Johnson director wa Chintu Memorial Clinic omukijungu nangwa abinji bakamba manka Dr. Johnson hakujanka kora mayanja Memorial Hospital obwire bwinji so nashemerwa kwisha yes webale kwisha Tayari West TV yes twakushemerwa Dr. Elizongo kuna dangani ngamba natural sickle cell awareness abantu kuchebeza televile na mwana Ministry of Health nergene jangu ba newborns bona bagume barebekengu bakorachi baba chibera umwiyejo ntwenda kumanya urirobu ahabwenshi nitubugambo ntumenshi tukubureta kunkana ubugumano bwinjira whereby buri mwaka tufuna abana emitware ebiri abakuzaba ni sickle cell yes wewe munonga oburiro bwa sickle cell n'ubwinji na munongo sub-Saharan Africa n'ukwatabya abana binji kandi oburwiro ruzarwana nubaraba umwene buri inherited ruzarwana noshanga umuntu yazara umwana ayino burwiro rwa ine genes ezo ziri mu burwiri haza tuburwire burungi akuba noshanga umwana cells ezo bakweta sickle cells ekiba bakucetera sickle cells no kushanga ziri bwenu ziri sickle no jumanya najoro umunyankore mbagita najoro so nkimanyisa ngo ezo cells zanzitambura umagara tuzukwataje oxygen tuzukukwataje kandi kindi ze rigid ninga zigumere kandi ubugenda n'ubukwata omisi so nkimanyisa ngo oxygen tekutambura je kaza ombicweka byumbiri ebyina magara so nkimanyisa umuntu nabasa kwamwishagama cyo kushanga mbabasa kumuragurira bamutemwishagama eshagama ya sickle cell nuko n'umutamwishagama umutamukaratazi nkisha tushanga yahwiremo so n'uburwire bubi kandi bwo kurwanisa kureba of recent 2 years hariho doctor wabara murago umwana rukushuma haza kandi n'uburwire bwa sickle cell unfortunately tukamuruzi ngo mwana ogwe so bukaba busasu bw'amane so sickle cell ni impabura nizo bari ya sickle cell ebiri 19 byo kwa mukaga celebrating umunsi yona kubane sasa yisira abana binji so ni impabura abaziri kucebeza bakamanya abana babo bino burwirobwe kugira ngo aze karumirwaro bamuhandlinge abashaho bamurebe umwana ogwe nabasa kucira ingana gumambaza mpaka uburwire bwa sickle cell cyo mugisha mubi nagumame bazi bamurebereraje bakamuhabura bakamuha counseling bakamushomesa nabasa kuhangara nabasa kuhangara agumame bazi bigakara kirya important issue kureta uburwiro kugira ngo umwana nazarine sickle cell hato uburwire bwa sickle cell kunkwenda kugambira abampurikize uburwire bwa sickle cell umwana nazarwa nabo nuba buryo umujinizi bo muri nyankore no butonde nubuzarana haza twinde kitwita kugira ngo umwana yazarwa sikira naine genes zenyine za sickle cell then twine na kariya nar hakiri kariya we narje
kariya narije konka sikra 900% za sikosero so icyo ticurunje munonga so at least ya kariya nibamuguidinga abaje konka abana abo wamanga umwana bakamukebera kariya wasikosero mushemeye kumuguidinga baye kwika kushwera aha kushwerwa yari yo mukininga kushwera so tikwenda agaraka ashwerwe or kariya yashwerwa or kariya nibazara abana abari medicine cheta safaras so nibabasa ko abana nibabasa kufa bafe konka yari kariya twine kumureba bakakebera uri kuza kumushwera aine sikosero ari kariya ninga so ebyo nicyo cyuba kwendera bazumwirwaro babene bamanyamagara gabo so bagaiding echo ni shukuru munonga because the echukuru munonga twayegangu umwana yaheza kuzarwa bakamukebera nkiyamba kumanya ya kariya ninga yayi n'uburwirobu ninga tine burwirobu or kariya bamugaidingo magaraje mukorza kushwera ninga kushwerwa utaritunga kariya mutahi wawe kandi uri kubayi n'uburwire atandika kare kutunga obujanjabi kandi babasa kubona umugaidingo kwarabeho kandi na wogwe ubwo wazarwarije mukama simwe konka nagwe umzire bamugirango kandi urebe kintu nagwe kandi za kuzara umuntu waraza kutunga abatari kutunga konka no shakaria yafuna umuntu ari no mutikine it's fine bazara abana zubona career na career ndisho yes no career katafara kasiko sel na ndijo so bazara products zibaso abana bana ningana basakufuna chances zo kugira ngo bazara abana bati percentage impango bazara abana abarwiri umurebo atari west yakona ko twakurorezaho kace akakwata ngini no burire ubwa sikosel kandi hatukatugarika citu ecaturetera izuba kugamba aburire ubwa pre-eclampsia ubwa hati abakazi bavuga no bushweka buna nakatoni shat sub-Saharan Africa bateganisa uburiro kandi barwo magaragenseje Uganda mihangaritu abakazi bakurwo magaragenseje binenda nashi barukwete bekansiza kuzara nibingana ubucweka 16 ejineshonga mpango mnonga kureba mutwine kubantu gambaho kandi nabantu bizemba tujirango mutwenda tutungo mushango ayongere kutushobora ahaburiro kandi hati nto atandikiraho kandi umuryecho doctor twenda kumanya pre-eclampsia ubwa hati twemerire tuta nyowe nagamiro percentage na mirongo ngaliteri ya Uganda okay so pre-eclampsia niyo topic ya data haza ni condition ninga shuburwire tuburwire bukuzanazanisa na munonga umbakazi n'uburwire bw'abakazi by the pre-eclampsia twine kigambo pre-eclampsia then hariho eclampsia which means nubanza na pre-eclampsia then ukiheza cyaba was ninga cyarenga orwari bakweta eclampsia hazaho kiba cyaba was munonga so pre-eclampsia ni kimanyisa umukazi ninga bakazi abinenda kwihika ahameza atanu ntahe kukira kubakwatara ningashi ahasande 20 medical zeta 20 weeks of amenorrhea enda nerya ameza atanaho umukazi pressure neza higuru ekiza higuru nekera kuberi igana 20 ahari 9 igana 20 erukwingana ninge karengaho so neta kuza hansi so igana 20 ejumba jeta systolic pressure numa pressure yombi chweka bibiri diastolic ne ya hansi hazite ntubantu zireba ranges ntubantu zumantu zarenga tinkonda kuzo mu details konko mukazi ejo pressure yane ingana igana 20 systolic then diastolic erukwingana 9 erukwingana ningerenjiri nchimanchi manyisa ugumukazi nabasa kudevelopinga pre-eclampsia ikindi nibabarwire bamukebera
nibashanga ayine kibakwita proteins ziryo mu nkari haza proteins zo kuzo mu nkari nkimanyisa ngo yo nakusisikara ensugo na organs zindi z'umubiri so umuntu ogwe natarije so statistics nchitwereka Ministry of Health of Uganda netwereka ngo obuchweki 15 aharigana abakazi mu Uganda nibarwara ejo crampshire obuchweki 15 nibarwara ejo crampshire ejo ni namba mpango yo mu Uganda ntusiyanka millions 50 kunka wata hoiza abakazi kandi abakazi ni bingi so ekindi nibereka ngo obuchweka 17 umunsi yona ninga World Health Organization nibereka ngo buchweka bushatu kusya hari 8 nibarwara pre-eclampsia wancenga mbarwara pre-eclampsia then pre-eclampsia ejo umunsi yona umwaka gwaza kwa neyita abantu emitwarena n'enkumi abo n'abantu bingi annually wakigamba je annually neyita abantu emitwarena n'enkumi yes ekyecho nicyo kinkubasa kugambaho hari ibindi bikugireta hariyo n'ibyayo so doctor muri yecho watuhereza ratio abakazi 10 abakugirenda nabanga hi abari kutunga preeclampsia in a range of 1 to 10 so nchibanchi manyisa okay najita 100 nchibanchi manyisa ngu abakazi 84 aharigana just najiteka 84 that means okay okay that is 16%. Then nchibanchi manyisa abakazi 16 aharigana wachireba nibarware ndware ejo twaza abakazi 10 tukashuma hanze ataho tija kwantara okay it's fine so oburiro obu onamnonga abakazi benda watugira ngo buri mukazi abakazi binja benda indwara ne abakazi yes tiyabashisha so muri echo niba habantu nashabakazi in this case abari kutunga ekizubwecho so okay ati nanyenda abampurikize nyenda mukenge kintu echo oyine y'umuhara wawe oyine y'inenda oyine y'umnyabuzare wawe oyine y'umwana muto atakagizerenda so abakazi na munonga mbwen umbashaho mu rumo rw'icyaho ncheta risk factors group nibahi abo kucyara kurwara preeclampsia icyo kubanza abantu abakurwara pressure icya kabiri abantu abarwira inkensugo ekindi okushanga abana bo kugerenda bakiri bato ekindi no kushanga abishiki okushanga yagirenda inabarungu nawona ari high risk yo kugira yo kurwara ki preeclampsia so haro kushanga wakajirwara enda yo kubanza akarwara preeclampsia nkimanyi manyisa ine chances nyingi zo kugaraka akajirwara ende ndijo nendijo yagirwireho umurungu go kubanza nawona abasagaraka arware preeclampsia kategori ndijo niyo kushanga echo kugira ngo umwana kugerenda kine myaka muto nayo nubakira kugera bata ikindi kintagamba bampurikize cyacanyeba abo kukira kugerenda bitwita prime gravidas PGs enda yo kubanza abo nabo chances ziri high kugera ki umwe kushanga bagerenda umurundo go kubanza nababo bari high risk mbakira kurwara preeclampsia umuryecho ukozo atujango aho preeclampsia kana preeclampsia so nyenda tubaze tugamba pre umuryecho ntendo tushoborere nubonero chi aho kwaja ngo meza atana konka taro
are signs nari shobonero bw'abantu akubasa kureberaho then nanogo wasize myezi 5 kugira ngo amanyati basa kuba kandi nyine kuteganisa ubwoko akacimanya gushakana. Okay ntuza kwegaho bonero hariho bonero bwo kureba nubwo takureba by the way cyafayo umuntu nabasa kugira preeclampsia buri kucyumanya konka hina hashemeye kuba naza ariho twita antenatal clinic niza kukihikaho kujya tending ukareba umushaka kureba ngo naki discovering akari so ubonero signs no joreba umuntu yazimba aha face yazimba engaro yazimba nebigeri waza kumupima pressure ushanga irya higuru igana 80 no kwiyongera higuru ahari 9 no kwiyongera higuru iya higuru na niya hansi oyibuza umuntu ariyati bamucebera bamuyahonkenkara bakamukebera nibashanga ecyakwita proteins zishemeye kubaza ryo mu nkari wareba proteins bakuteraho 1+2+ habwo nco bwo mukazi proteins ryo mu nkazi mu nkari oyine kwebuza kimanyisa zishumira zazo mu nkari kimanyisa ngo insugo zirenza kusisikara kandi kirete na pressure yaza higuru wasireba bene kindi ntacara kuteba umutwe hatebwa umutwe bamuhereza painkiller bamuha panadol umutwe gwayanga kumbe ayine preeclampsia bamuhereza imbazi abura kukira abura kubaje ekindi na cara bagire sheshemi nabasa kugira sheshemi ningatanaki ekindi nabasa kushasha umukifuba na mununga hato noreba twine right na left haza twina haiba kwita aha ribs ahansi ya ribs na cara kushasha side edge hashasha tunyuna shasha nabaki mbe eri preeclampsia nebindi yes nene shukwe munongo mukazi atareba yajiro kutanaka jango mwenda neretero mukazi yatanaka nabahane binde bigenyu chebeza karibu musho so hatwargaho twinaburiya kandi uburiro bwatugambira stage G yone ne tambreta ukwikari hediwa tugambira ya eclampsia yambuza abampurikize ngo stage G ne tambreta kuruga omu pre-eclampsia kuza omu eclampsia nkibanjye aho nkibanjye manyisa nibe binakushobora kugira ngo uburwire tugakabire wasi konka buri nuza kuba eclampsia cyonki manyisa ki eclampsia nkibanjye manyisa ngo yarenga stage ya pre-eclampsia yaza nkahi omu eclampsia nkimanyisa umukazi we ningo mucyogwa inenda pressure nerya higuru munonga in fact pressure nerya harigana nkaga iya higuru na nuko yongerayo nene hanse rya harigana 10 na nuko yongerayo ndino ushanga nkabamukebera ushanga aine protein zo mu nkari azanze bazirya higuru ushanga ine nka +2 then eclampsia nushanga umuntu yananka yaza nkumukoma wakireba naza nkumukoma ninga ayeska nabasa kwesika urarebera umuntu ari kwesika akesika kagaraka so ntuba cyarenga umukimembizi mukazi wenda in this case yes umukazi wenda still izindi ndwara z'abakazi wenda tukubasa wemera umushisho kadirwara so nabasa kwesika ekiba kwita conversions so okwesika nkibanjye muyisangu ubwongo hine cyuburimbuza makwa pressure ya higuru ne insugo zasiskire zenda kusiskara umuntu azirika nadine cyakura nabasa kuzirika bije bakirizeho umukazi yabaki kumbe hati yagira eclampsia yamuteganisa so umuntu ogwe abarwire be eclampsia ngo nimbanyenda abampurikize wuri ngoko mu cyaro oyi n'umunyabuzare oyi n'umiki cyamubaho mu mwiruse umudakeka mbema mukiza ahirwara akuba naryo umukondishoni mbe munongera ko yararikiza umuntu ogwe nubasa kumuruzinga ako atwine incidences nyinshi
incidences nyingi ahita uruzingira bakazi benda abine ki eclampsia n'ubwire bubi kandi n'ubwo kwegendesereza munonga niza kubashoboraho misho uko ushimye kugenda nicyo ushimye gukora. Yes. Ati murgecho bazo dikatwa tugarike ya preeclampsia bo kuba hati twareba kandi ke gukora eba eclampsia murgecho omuntu oyino bonero obwa preeclampsia rero twatandukana nabasa gukora ki kugira ngo agumizemo azara umwana kandi nawe agume. Okay webare ikibuzo kirungi oyino bonero obwa preeclampsia tuyine ekiba kwita ninyesiga umukazi yaza kwika amezi 5-9 tuyine cyo kitwemphasizinga ntubantu ishengereza abakazi muzumu yirwaro babakebere muzumu yirwaro babakebere ninga reba doctor wawe wajerenda by the way utakagize rendo ushime consulting a doctor antinento n'utandiko ashaka kugira ngo antinento n'utandika antinento by the way let me tell you antinento n'utandiko utakagize renda you consult your doctor aruni mbaze tukubahereza umire mbazi upreparinga nyinenda ujirinda uine counseling omushija na n'umukazi ukabagambira utwaze testerie ya sikosel ata uko kuzomu antinento hatu byona bija bakukebera inkari bakukebera pressure ni chance itaza bakutomusikani bakora ki omushaho midwife akukebera bareba ugo muntu ariyata so mbakora form bacheza kora form bakugambira ushogarike birebi so umumu wanu wekebeza bamba chebera baba beremba kuja yobo rya harika twetere specialist doctor bakwita gynecologist aija kurebi ahwenjo ryoti wasireba so wo yatendingere antenatal katugire mu cyakubaho okitwa eclampsia twine kwebuza ubwo mukazi kabenda za antenatal awenje eclampsia mwisire abata kuza mu irwaro niki so haro kushanga abakazi bari uko bari mu cyaro ningaki ngwita kuza mu irwaro which is very risky as a traditional birth attendant very risky nishintu kirungi munonga so oyine consulting nka doctor wawe ningo kazo mu irwaro ekirungi no kuzo mu irwaro abashaho bakakureba bakakwekipandi kubakureba bakwizoberindi so eclampsia preeclampsia nubazimanyira mwumwe nubaba kurundira solution so ekindi wawamburize twagira ubonereho ubwe nukora ki inkiwe nko mukaza yinenda ubonereho wabureba umuntu akakureba watandika kuzimba nka misho ukareba wananka wateba umutwe zo mu irwaro kandi utazo mu clinics zo mu irwaro irya health center for zo mu hospital aharmu ba doctors utazo mu clinic bakaza kubazi bakapainikira pressure kaza higuru nyuma ya fero mu clinic so mwine kwerinda munonga abampurikize nimbamanyisa preeclampsia ne eclampsia n'uburwire w'amani kandi ubwita kandi ubwisara abantu binjo mu nsege namunonga bakazi umuryecho ekinko nakumanya risk emerireta eyo muzire na n'omwana namunonga mutaine umwiro. Okay so aruko bayine preeclampsia katugire ngo yaba late by the way we may lose both of them ntubasa kuba losing both of them we can lose both of them ninga to losing omwana nyina sigare konkati nkumanya statistics okuzemerire globally and Ministry of Health of Uganda tinkuma okuzemerire konkachi nkumanya twine incidences ezo ku losing omwana nyina kasigara ninga tukaruzinga nyina omwana kasigara there is that possibility. Yes oyo noreba atari west kandi bari mnonga kuba utiriho akasheshe nkaka kiri mukashonshereke akatigaba gomwe twine Dr. Johnson ishito kandi tugamba burire bwa preeclampsia honor more science urabashaho konka umuntu wabutosha kongera kushobora ejene pressure eri kuberi na mnonga ombakazi abakuba bininda obwa hati ntwenda kumzaho kace tujja kuba kandi tugaruka na mnonga koreho kutakubasa kwerinda okutunga obujanjabi
aha burwiro bureka tumure mukache nitugaruka utargaho. Abakazi n'abishiki toilets n'ebisheshero ebirikwejunisibwa abantu bingi nitubyejunisa konko obukoko burikurwaza obubirumu nibutamagara gawe mukabi. Honeypot Herbal Gentle Wash nicyo kintu cyo kwereberera omu bicweka by'itu by'ekihama ekikirizibwa abashaho b'amagara nekorwa White Mark Cosmetics okurwanisa no kukingira infections kuruga mu myanya erikwejunisibwa bingi. Honeypot ni kake okuza mu show yawe yo mu ngaro kiina amani g'okukurinda kagezesibwe kandi katongozibwa National Drug Authority. Gumana ko burijo aha murumo omukatare n'ahanjene yetungire Honeypot omuri pharmacy n'eduka y'emibazi hono mu Uganda omuri Mbara Kashanje omumataji gona aga Ankole Pharmacy ebirukukiraho tera notu mushanju mukaga mushanju chenda nemwe chenda na mukaga notu mukaga ninga notu mushanju notu mwenda ashatu nemwe abiri n'ishatu abiri na mukaga. Honeypot Herbal Gentle Wash ekyo kwerinisa burijo buri hamwe aho rukuze. It's happy time, Chomelo. Bathing time, Chomelo. Bulira bulungi, I feel so nice. Sing chom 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 chom, Chomelo. Again chom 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 chom, Chomelo. Ono yechogero waffe kafulumu kujjanja bendwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu gamba ng'embalabe obuwere ebiguuna kyogero Herbal Soap ne kyogero Herbal Jelly biri mu sayizi ez'enjawulo ennene n'entono bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. twakwakira ahari King Caesar University itendekero ry'orulengo rwa hiyo kandi obwa hateryine chata okutendeka beji bona aha rulengo rwa Africa tekuretera emishomo nyamwingi erya rulengo rwa degree aharimu nka medicine and surgery, law, business administration, applied economics, computer forensics, petroleum geoscience n'endijo mingi. Twine n'endijo mishomo eya diploma in clinical medicine, community health, global business n'ezindi kosi nyamwingi ahari King Caesar University. Hati novasa koresa intex ibiri zonka iyo kwa kana neo kwa munana nyensya yawe hinduke na munonga wamara kusharaho. Shanga hari poroti 22 King Caesar Road Gaba Kampala ningo teresimu ya noti 200 rwendi 11 250 ningo twikirira kibanja chite cha website www.kcu.ac.ug. King Caesar University, igniting the future. Ebyo kwemeka byongera koroba kankwanjulire Ankole Crazy Limited abara kubumbira byo kwembekesa nkamategura amatafari n'ebindi bingi kandi ryo mutindo gwahigu nkamangalole tiles, Portuguese tiles na flat top agemigongo. Lero bakwinira amatafari ga buli mulingo nka fire bricks, max pans, interlocking bricks, otebwe partitioning blocks. Obumoli buro bwabuzire bwena babwine nka Z-Vent, Torino, Venezia na Sisa bakwine na Pompeii, Malta, Double Pompeii mwena bombeche na ba engineers na contractors mwena Ankole Crazy baborobezaho byona barabibumbira muri Mbarara omwibumbe rishugeine barakwesa technology rispiria echo nabyombekyesi cyangale nka bendera ya Uganda bashangali mayiro 8 Mbarara Kabale Road esimu noti mushanje 2 ananina 15 chenda na mukaga. Ankole Crazy Limited tugende twombeke. In the neighborhood, near stagnant water and mosquito breeding sites, malaria lurks, always waiting to strike. But fear not, for here comes Mr. Vaxa, the ultimate protector against malaria. For years, malaria has been one of the biggest threats to children under 5, making them weak and even putting their lives at risk. But now, the government is introducing a new solution, the malaria vaccine. The malaria vaccine is now in the routine immunization schedule.
The malaria vaccine is administered in 4 doses at 6 months, 7 months, 8 months, and 18 months. This vaccine will provide extra protection against severe malaria. And don't forget, routine immunization protects children from many deadly diseases. Every vaccine matters. Visit the nearest health facility for routine immunization services today. Mr. Vaxa, the malaria vaccine is free, safe, and ready to protect our children. Will you join the fight and complete all 4 doses? For more information, call the Ministry of Health on 0800 100 066. This message is brought to you by the Ministry of Health. Yes, kurukayo mukahumurako kandi tushiriyo tuganiraho na Dr. Johnson ishitwe tugamba abirere obusheze kuteganisa abakazi abinenda tukaferwa abakazi tukaferwa aberere ningumwe tukaferwa bona ahabo bwire obwa preeclampsia kandi no kushanganga obwiro munyankoro rworubi pressure kuteganisa abachara baba binenda. So Dr. turi kuzomuka humuro twagamba muntu oine preeclampsia okuba kubasa kumuye kandi ogo watunjire eclampsia haryaho bashanga amagaraje gatari barunji. Okay. Wewe Olivia ndi ubwo mu rwiro watunga eclampsia kunka kuza kucyumbaye ngo nabo yatunga eclampsia. I think Dr. Nwasheme kuba nacyumanya. Umuntu waburijo nabasa gutacumanya. Waburijo nabasa kujya tunushaba muruga. Tumangu mukazi bamuruga. So ni advising umukazi wenda koreba yagwa cyumura akagwa hansi akazomukoma. Mwamwine motoka murafise mutwaro mwirwaro kandi mutamutwaro mburwaro. Mutwaro mwirwaro nabagambara health center for either hospital nko muri Mbarreji mutwari Mbarra regional referral hospital no basako mutwara private hospitals ziri around ningo mutwara municipal municipal council habo kuba nutakumanya ukuyaba kuba kushikayo we Dr. Nana amanye cyo gukora Nana amanye mbazi yo kumuhereza umurwira karagayo already yamureba bari tumukaza inenda yagwa cyumura takura takurespondinga wena Dr. Naya cyumanyire umukaza nabasa kuba ya developing aki eclampsia kandi aho kushanga na yeska yo muntu waburijo nubasa utacyumanya yana yeska nyo hatu bamurita ka clinic yanjye muri mantage niki ni eclampsia I know what to give imbani manyumba zo kumuhereza bideze. So umutyecho umuntu ogwe nko kwatshobora bine kumirukangiza ayirwaro akatungo bijanjabi ubwiro bwo butwamara hariho uburyo bw'umuriyo n'umutekaho kimwe abasayansa abashaho ukugira ngo base kubana mu Rwanda ukuteganisa ubwoko na mnongo mbachara because natunoreba emiringe mwizire abakazi batunga buriyo bujumo kuba yamba kongeresha gama umubiri ababana batunga antenatal batunga tetanus toxoid vaccine okubarinda na naberere babo aburiro bwa tetanus. So tukafuna yonka preventive measure eyo kuyamba omukazi either before atakajizirenda ninga yajizirenda okumuhera ho kumchende kugira ngo ataza hakabiko ku rwarubiro. Okay. Webare Madam Olivia icyo ni kibuzo kirungi munonga. So abampurikize nanyenda kubashobora abantu bona bampurikize Madam Olivia yambuza ngo taroho when take an example nko kwize COVID-19 tukadeveloping a vaccine abantu twabajema cases incidences za chendera kunke kinkwenda kubamanyisa n'ekintu kimwe abampurikize pre-eclampsia ninkumushaho understanding yanje tinko expectinga ngo nihija kubayo vaccine yo kugistoping I'm not aware groupare research ni mpamvu takwija kubaho ki icyo bakwita vaccine yo kugira ngo nkoko ureba developing vaccine ya malaria hatubakutere ushange kintu nese n'ubu yakuruma uta developing malaria. So
konke kya a pre-eclampsia, please, there is no hope. How can we deal with this situation? Ntubasa kukitwaza tuta icyo kubanza n'abagambire umwana yagerenda azo mwirwaro akebezenda azo mucyo bakwita antenatal bagende bamucebere ubwo nibwo mubazi nibwo mubazi harahabo kugerenda abana batumba gerenda barishereka ushanga umwana yagerenda agishereka atakwenda abanyabuzari bamurebe icyo kubanza nutunge bizo bingi nutunge bizo bingi pre-eclampsia ni basa kusetinga ikindi nubasa kubura kumire mbazi yabashahi bakwa twine mbazi yibo kubahereza gibe bakumira amezi stages yari yo first trimester, second trimester na third trimester. So no rebenda yani developing ine bichweka bishatu tubantu jango eje first trimester, second trimester, third trimester. So hine mbazi yitu kubaha imbazi eje yitu kubahereza nene yamba enda kuraje ikabura kugira ibizubo munda hari kushanga umukazi ari yaho yazara nkumwana yino mutwe muhango mumanya reason mbambuza ukaza antenatal hati nyuti nkaza yoga ningo shanga wazara umwana ushange tayime muno hayine kiba kwita neuro tube defects ebintu ebi byakuru umuntu akaza bikadevelopingira mu ukashanga wazara umwana akafutama no kutama kuko kuzumwirwaro wareba umushaho bakukebera bakuyo bakakukebera ibi bye pre-eclampsia wogine mbakwembazi obaje. Okay. So umuryecho doctor pre-eclampsia eji mukazi yaheza kuzara nekwaho nibihe byo bakazi bashemeye kurebana mnonga after postpartum nursery during postpartum no mukazi yaheza kuzara mnonga yabira ino buriro bwa pre-eclampsia. Okay, we bare kibuzo Madam Olivia wagamba kagambo postpartum nkimanyisa umukazi yaheza kuzara akajwa nicyo kikumanyisa Yes. So harohe kiba kwita postnatal tuyine kiba kwita postnatal care after birth. Yes. So yaheza kuzara ideally umukazi yaine pre-eclampsia nazara under the supervision of a doctor. That doctor is called a gynecologist. Doctor wabakazi murimba rasite tubinemu barimu ba doctor ntubamanya nibanywano banje tukoraga na hamwe. So doctor wabakazi ni washemerire kuba nakikoraho ikintu echo mbabahembazi wacenga mbabahereze mbazi haruhe mbazi eyuba kubahereza nubu yakweza kuzara imbazi ejeruho ninjumanya then ekindi na nakugambire risk factors omuntu yagira pre-eclampsia umukazi owe naine chances zo kugaruka kajigira. So ninche tukuba ntwendera ngo utaka kuwamanya ngo wabo ine pressure ninga shukari by the way n'abashukari n'ukugira ngo tunakigamba n'abashukari mbakira ku developing pre-eclampsia washanga umukazi arwire shukari nakira ku developing pre-eclampsia yayinenda so na wowe gashemeye kuba ine doctor ninga rukuzo mwirwaro so nuzaro mwirwaro bakumonitoringa bakureba hariho imbazi bakuhereza bagaruka bakansoringa bakugera kora agarike wagerenda ugaruka umwirwaro tubakakurika ngukora agerenda toro akakuba erekere kuje kagaruka abo kugira ngo ukagigira uta ukagigiraho. So echo atugama no kugira ngo wasa kujutunga kugira ngo cyarra kimwe wafuna uburiro. Regent should sensitive chikwenda kubuza omuzire yija ari ya stage ya eclampsia iwe nkomsha uri ya stage ya save the baby, save the mother or save all of them. Hata aho nice kikuyamba decision yo kugira ngo musaving omwana ina yagenzere ninga musaving umzire omwana. So wewe mununga Madam Olivia
bandetera case ejo kazi ngwa mu doctor ya station kandetera case ejo icyo kubanza hine bintu bitukora no kora assessment examination ureba icyo bakwita first okay you triage no kora assessment immediately kandi aho shime kutamana scan immediately ukakora scan ukareba umuntu umwana kirije washireba so no watira umusiyete uri kupreparinga na theater washireba uri kupreparinga na theater imbazi yeruho hari imbazi yushime kumuhereza utaking urebe pressure y'umukazi ryeta mwayihahwishaga mwakebera mwariya muyahwinkariye yanergaho mwakebera wakireba so haro steps no making sure kwenda ngo saving nyina na n'umwana cyakiri possible konka chances ziba zirinche abo kubanza ugera we treat God heals turagora miracles zibaho so nuri waba saving abona kandi haba kugira ngo hasigareho ubiro bw'injaba kugira ngo hasigareho mweno wazoreba magara gagenda gataga naye konka nticurungi uruzinga bombiri at least nyingezo incidences wazirebe situations zizo zubaho ngo yagerenda kwiyagerenda konka bambe yabasa kunanga konka umwana yaguma ninga umwana yagira kuyaba konka nyina yaguma okay umuryecho turi kwendera tine bare batahi bitu abashija bitu batatita tendo tugambira umuga gwabashija umuryechi na mnongo mukwera bakazi babo okay we bari mnonga nyoni inzira wagira umukazi urukwenda muzare mwamutandikira amaka umukazi yagerenda izoba ryakugerenda umushija mwini unchwancenda ahaburunyi bancenda boyine ngenda niwe so for the next 9 months you have to take full control and supervision umukazi yagerenda muhabure umuhebyetago umukwase azo mwirwaro bamukebere bakwita mwirwaro niwe zo mwirwaro wasire madam uri ari byo kugira ngo iro kokora shango kasorongazi wamutamwenda for 9 months ushemeye kubumwine aha Burundi because byakuba naramu n'ibintu bingi psychologically utamwine n'ucyumanye stress n'ebita mbagira stress bakwita umwirwaro niwe muhaburi abo kuba nurebe bakazi benda consider them as sick ntubatwara nk'abantu barwiri wakireba so ushemeye kuba umuryaro baju ukamuhabura akazumwirwaro ukakora cyo kimwe cyona yanande cyo kurya ukamuhabura yayebwa kuzumwirwaro yayebwa kureba doctor ukamutwarayo ukabasayide aho numuzara umwana murungi numukazi nawe nagira amagara marungi bari mnonga turi kuhendera doctor uhabuze bwawe na mrongo mutari na leta yari west na mrongo go muntari kwete biganziza kuzara bakwa twena nshitwataho umushija umukazi twena kuri tomwana musomo ubuhabuzi bwanje ni impabura ni mata yare TV Westage Tayare West sorry yeah so ni mango irya DSTV n'aba America bari no batureba ba brother banje bari America na Canada nyenda mu kikwate ikimuhabure ba sisters ba brothers n'abakazi banyu umukazi yagerenda mutware umwirwaro atandike cyo bakwita antenatal care full stop utakamure komuka because preeclampsia ni eclampsia n'uburwire bukwita umukazi na n'umwana especially ababantu abine shukari abine pressure uburwiro bwe n'ubwita rekazo mwirwaro doctor bagamba abahabure abagambire cyo gukora abahimbazo ho ya necessary hazanumwija kugera amagara marungi muzara umwana arherese na nyina w'umwana gumeho cyo kinkubasagamba so
wasibura tendere ngano cyenda kusibura kusibura nimbasa kusibura nyowe ko ine private clinic ndi wambara urukwenda kumpicara kambuzo buhabuzi nabasa kunshanga aha 0775 387 igana kaganishatu. Abale mnonga doctor kandi kwasa kutwegesa ko mwe bishime kwantwega na mnongo umuntu wa burijo ekikuru mnonga koko mushaho yatushobora no kurebeka ngo mukazo wagerenda yatayira irwaro muri hihi tangira health center 2 health center 3 health center 4 okugira ngo babase kubanomanya amagaraje okugemerire cyakubye kirikuru mnonga no kugira ngo omushija no mukazi muri kwetebekanisa kuzara murebo mushaho abo kwa nibyinji ebine kuba nibiceberwa abo kwa kugira mushaho kuyatuborera ngo woine pressure oriyaka bakahango ko kutunga preeclampsia so ko kuza kucebeza mukemanya na nekitu atandukana nacho okumanya mwamwe no butafari bwa sickle cell umuyar carrier no ndijar carrier okwetantara kugira ngo mutakazara umwana kandi alsikla ayinoburire bwa sickle cell nibinji mnonga konka shikuru mnonga ekitwabura no kugira ngo rebeka ngo waza kucebeza watu ngote enda antenento nekintu chamanonga imwe bakotebeka nzizo bushwere mugende mucebeze yes akakoko kasimu kari important hepatitis B na nebindi konka murebeke mwakahirwaro babahereza ukubacebere kushikire obuherezo bushikire kandi na no kugira ngo mutunge okwegesubwa na mnonga aha kwatagine no kuzara umwana uwamagara marungi eji kandi yabere program tsheshure abakashanshereke akatiga bagomwe ni kusima mnonge wati kurwo mukashesha yitwatandikira nyori bya kamsime na mutahi wanje matinebye kurwo kubanza mpaka rakatano turi kwereza kandi butosho tarukurgaho gumzamu utukuratire a social media platforms zitu tayari west X Facebook, Instagram, YouTube kandi no mukutugwitu website www.tayarinews.com utakayigwa kandi kugumana uteka ibyo uri kuteka iswa kubintu ndatugambeho kandi twenkatari wese twehireyo okuhereza bwa hati reka mendeze weekend nungi oyikirize nkusibura aha kwendeze izoba rungi.